Bienvenidos una vez más a mi canal. Estoy súper emocionada de tenerlos aquí conmigo hoy. Si son nuevos por aquí, déjenme darles la bienvenida oficial a esta comunidad llena de buena onda, chismecito y por supuesto, mucho amor. Y si ya son parte de la familia, qué gusto tenerlos de vuelta. Hoy prepárense porque vamos a sumergirnos en un tema que sé que a muchos de ustedes les va a encantar, sobre todo si son tan fans como yo de las series turcas y del romance que nos robó el corazón a muchos, Hande Erçel y Kerem Bürsin. Sí, hablamos de Senkalkabm. Pero no solo vamos a hablar de la serie, sino que vamos a explorar algo mucho más, ¿cómo decirlo? Algo que los va a dejar pensando, algo que los va a hacer suspirar, algo que los va a hacer decir wow, esto tiene mucho sentido. Porque hoy, mis queridos detectives del corazón, vamos a analizar una canción en particular, una canción que para mí, y estoy segura que para muchos de ustedes también, está intrínsecamente ligada a Hande y Kerem. Una canción que, escuchen bien, podría revelar mucho más de lo que imaginamos sobre su relación, tanto dentro como fuera de la pantalla. ¿Están listos para descubrir cuál es esa canción y por qué creo que es tan especial? Pues quédense conmigo hasta el final del vídeo. Y antes de que se me olvide, si aún no se han suscrito al canal, por favor, háganlo ahora mismo. Activen la campanita para que no se pierdan ninguno de mis vídeos llenos de chismecito, análisis y sobre todo, mucho cariño. Su apoyo significa el mundo para mí. Ahora sí, empecemos. Bien, antes de sumergirnos de lleno en la canción, quiero que hagamos un pequeño viaje en el tiempo. Recordemos cómo nos enamoramos de Eda y Serkan, esos personajes interpretados magistralmente por Hande y Kerem. Recordemos esas miradas, esas sonrisas, esos roces accidentales que encendieron la chispa de una química innegable. Porque, seamos honestos, la química entre ellos traspasaba la pantalla. Era algo tangible, algo que se podía sentir con solo verlos interactuar. Y fue precisamente esa química, esa conexión tan especial, la que nos hizo creer que quizás, solo quizás, el amor que veíamos en la pantalla podría ser real. Y por un tiempo lo fue. Hande y Kerem confirmaron su relación, llenando nuestras redes sociales de fotos adorables, de momentos tiernos, de un amor que parecía sacado de un cuento de hadas. Pero como todos sabemos, las historias de amor en la vida real no siempre tienen un final feliz. Hande y Kerem se separaron, dejando a muchos de nosotros con el corazón roto. Y aunque ambos han seguido adelante con sus vidas, la sombra de su relación sigue presente, especialmente para aquellos que seguimos creyendo en su conexión. Ahora sí, llegamos al punto crucial de este vídeo, la canción. La canción que, en mi opinión, encapsula a la perfección la relación entre Hande y Kerem. La canción que cada vez que la escucho, me hace pensar en ellos y en todo lo que vivieron. La canción es Perfect de Ed Sheeran. Sí, lo sé, lo sé. Puede parecer una elección obvia, incluso cliché. Pero escúchenme atentamente antes de juzgar. Perfect no es solo una canción de amor bonita. Es una canción que habla de encontrar a tu persona, a esa persona que te acepta tal como eres, con tus defectos y tus virtudes. Es una canción que habla de un amor sincero, un amor profundo, un amor que te hace sentir completo. Y si analizamos la letra, podemos encontrar muchos paralelismos con la relación de Hande y Kerem. Por ejemplo, la frase Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, me recuerda a esos momentos íntimos que compartieron, lejos de las cámaras, lejos del escrutinio público. Momentos en los que solo existían ellos dos, conectados por un amor verdadero. O la frase Darling, you look perfect tonight. ¿Acaso Kerem no habrá pensado eso miles de veces al ver a Hande? ¿Acaso Hande no habrá sentido lo mismo al ver a Kerem? Esa simple frase encapsula la admiración, la atracción y el amor que sentían el uno por el otro. Pero la parte de la canción que más me conmueve, la que realmente me hace pensar en Hande y Kerem, es la que dice I found a love tokeri more than used my secrets, tokeri love, tokeri children of our own. Esa frase habla de un futuro juntos, de construir una familia, de un amor que trasciende el presente y se proyecta hacia el futuro. Y aunque Hande y Kerem no llegaron a tener ese futuro juntos, esa frase sigue resonando en mi cabeza cada vez que pienso en ellos. ¿Por qué? ¿Quién sabe? Quizás en algún momento de su relación, ambos fantasearon con la idea de tener hijos, de formar una familia, de un amor para toda la vida. Pero más allá de la letra, la melodía de Perfect también me evoca la relación de Hande y Kerem.
Es una melodía suave, romántica, pero también melancólica. Es una melodía que te hace suspirar, que te hace soñar, que te hace creer en el amor. Pero al mismo tiempo es una melodía que te recuerda que el amor no siempre es fácil, que a veces duele, que a veces termina. Y es precisamente esa dualidad, esa mezcla de amor y melancolía, lo que hace que Perfect sea la canción perfecta para describir la relación de Andy y Kerem. Porque su relación fue hermosa, fue apasionada, fue real. Pero también fue efímera, fue dolorosa, fue imperfecta. Y quizás al final del día, eso es lo que la hace tan especial. Porque no todas las historias de amor tienen un final feliz. Pero todas las historias de amor, incluso las que terminan mal, dejan una huella en nuestro corazón. Y la historia de Andy y Kerem, sin duda alguna, ha dejado una huella imborrable en el corazón de muchos de nosotros. Ahora, quiero que me cuenten ustedes qué piensan. ¿Están de acuerdo conmigo en que Perfect es la canción que mejor describe la relación de Andy y Kerem? ¿O tienen otra canción en mente? Déjenme sus comentarios abajo, me encantaría leer sus opiniones. Y si les gustó este vídeo, por favor denle un like, compártanlo con sus amigos y suscríbanse al canal para no perderse ninguno de mis próximos vídeos. Recuerden que su apoyo es fundamental para que este canal siga creciendo. En resumen, hoy exploramos cómo una canción, Perfect, de Ed Sheeran, puede resonar con la historia de amor entre Andy Ercel y Kerem Bürsin, reflejando tanto los momentos dulces como la melancolía de su relación. Analizamos la letra y la melodía, encontrando paralelismos con la conexión que compartieron y el impacto que tuvieron en muchos de nosotros. Gracias por llegar hasta el final de este vídeo. Espero que lo hayan disfrutado tanto como yo disfruté haciéndolo. Recuerden dejar sus comentarios con sus pensamientos sobre la canción y la relación de Andy y Kerem. Y ahora sí, me despido. No olviden darle like a este vídeo si les gustó, compartirlo con todos sus amigos fans de Andy y Kerem, y suscribirse al canal para no perderse ninguno de mis próximos vídeos llenos de chismecito, análisis y mucho amor. Los quiero mucho. Hasta la próxima. Besitos. Pero esperen, que aún no he terminado. Porque aunque hemos analizado Perfect y su conexión con Andy y Kerem, creo que hay mucho más que podemos explorar. Vamos a sumergirnos aún más profundo en esta historia, a desentrañar las capas de significado que se esconden detrás de las sonrisas y las lágrimas, detrás de la serie y la realidad. Para empezar, hablemos un poco más de Senkal Kapm. La serie, como muchas otras series turcas, se convirtió en un fenómeno global. ¿Y por qué? Pues porque supo tocar la fibra sensible de millones de personas alrededor del mundo. La historia de Eda, una joven florista que sueña con estudiar en Italia, y Serkan, un arquitecto exitoso pero frío y distante, es una historia de segundas oportunidades, de superación personal y, por supuesto, de amor. Pero no es solo la trama lo que hizo que la serie fuera tan exitosa. Fue, sin duda, la química entre Andy y Kerem. Desde el primer momento se notaba que había algo especial entre ellos. Sus miradas eran intensas, sus interacciones eran cargadas de tensión y sus besos eran, ¡ay!, sus besos. Dejaron a muchos sin aliento. Y fue precisamente esa química, esa conexión tan evidente, la que alimentó las esperanzas de muchos fans de que su amor traspasara la pantalla. Y cuando finalmente confirmaron su relación, fue como si un sueño se hiciera realidad. Las redes sociales explotaron con mensajes de felicitación, de alegría, de amor. Andy y Kerem se convirtieron en la pareja del momento, en el símbolo de un amor puro y verdadero. Recuerdo que seguía cada una de sus publicaciones en Instagram. Sus fotos eran preciosas, sus vídeos eran divertidos y sus mensajes eran llenos de cariño. Parecían inseparables, felices, enamorados. Era como si vivieran en una burbuja de amor, ajenos a los problemas del mundo. Pero como suele suceder, la burbuja se rompió. De repente las fotos desaparecieron, los mensajes se volvieron escuetos y los rumores de una posible separación comenzaron a circular. Al principio, muchos nos negamos a creerlo. Pensábamos que eran solo rumores infundados, que la prensa estaba exagerando. Pero lamentablemente la noticia se confirmó, Andy y Kerem habían terminado su relación. Fue un golpe duro para muchos de nosotros. Nos sentíamos como si hubiéramos perdido algo valioso, como si una parte de nuestro corazón se hubiera roto. Nos preguntábamos qué había pasado, porque su amor no había sido suficiente.
Y aunque ambos han mantenido silencio sobre las razones de su separación, los rumores y las especulaciones no han cesado. Algunos dicen que fue por la presión mediática, otros que fue por la incompatibilidad de sus agendas, otros que fue por, bueno, mejor no entrar en detalles. Lo cierto es que al final, su relación no funcionó. Y es precisamente en este contexto, en este mar de emociones y sentimientos encontrados, donde la canción Perfect cobra aún más significado. Porque, como dije antes, no es solo una canción de amor bonita. Es una canción que habla de un amor idealizado, de un amor que quizás nunca llegue a existir en la vida real. Y si volvemos a analizar la letra, podemos encontrar aún más detalles que nos recuerdan a Ande y Kerem. Por ejemplo, la frase "I don't deserve this, darling, you look perfect tonight", podría interpretarse como un reconocimiento de Kerem hacia la belleza y la bondad de Ande, como una admisión de que quizás él no era lo suficientemente bueno para ella. O la frase "Be my girl" y "Elle be your man", podría interpretarse como una promesa de amor eterno, como un deseo de construir un futuro juntos. Un futuro que lamentablemente nunca llegó a materializarse. Pero más allá de la letra, también podemos encontrar simbolismos en la melodía. Como dije antes, es una melodía suave, romántica, pero también melancólica. Es una melodía que te invita a soñar, pero también te recuerda que la realidad puede ser dura y cruel. Y es precisamente esa contradicción, esa dualidad, lo que hace que Perfect sea tan poderosa. Porque nos permite conectar con nuestras propias experiencias amorosas, con nuestros propios sueños y desilusiones. Y es que al final del día, todos hemos amado y hemos sido amados. Todos hemos experimentado la alegría del enamoramiento y el dolor de la separación. Y es precisamente esa universalidad de la experiencia amorosa lo que hace que la historia de Ande y Kerem sea tan atractiva. Porque, en cierto modo, todos nos vemos reflejados en ellos. Todos soñamos con encontrar un amor verdadero, un amor que nos haga sentir completos. Y aunque a veces ese amor no dure para siempre, la experiencia de haberlo vivido, de haberlo sentido, es algo que nos marca para siempre. Así que, mis amores, la próxima vez que escuchen Perfect, piensen en Ande y Kerem. Piensen en su historia de amor, en sus momentos felices y en sus momentos difíciles. Piensen en la química que compartieron, en la conexión que los unió. Y recuerden que aunque su historia no haya tenido un final feliz, el amor que sintieron fue real. Y eso es lo que importa. Porque al final del día, el amor es lo que nos da sentido a la vida. El amor es lo que nos hace humanos. Y ahora sí, me despido de verdad. Espero que hayan disfrutado este análisis profundo de Perfect y su conexión con Ande y Kerem. Recuerden dejar sus comentarios con sus opiniones y suscribirse al canal para no perderse mis próximos vídeos. Los quiero mucho. Besitos. Y recuerden, el amor siempre vale la pena. Incluso cuando duele. Hasta la próxima.